Añárar dorcók ókkol bála asó buli acá gorí, alhamdulillah, añára bála así, onorá dua borkote. Tóile añára aziya ei kissú añárar ekkán sóñço ekkán madrasa asé, añárar madrasar kissú fuaindóre, añárar uggwá ticare kissú elómor befare kissú hotá boyan ekkán dibo. Añára aziya ín fúnibolla aiccí. Toi onorá yó cúndor gorí fúniba buli acá ummid gorá zar. Onorá cúndor gorí kissú thaim onor zibonottú, onorá zibonottú kissú thaim loiyóre onorá vidiyo bare cúndor gorí saiban. Incállah, añára yíanor mazé, onorá saiba de yíanor mazé añára intezaror mazé así. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aiyér añárar ustad, tóile añára ki hoó de fúni sai. Assalamu alaikum. Walaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja añára saiyúm de, añára bekkúnor, ziín niki añára Bormar no ói saittá bekkún, ek ekzon ek ek zaga mori, kissú India, kissú Bangladesh, kissú oinno oinno dec mori giyói. Te hálake añára parents Bormat óileyo, te añára ki óiye de Borma, añára ki Bormar. Te hísabe añára aijja Bormar ekkán history babote saiyúm. Ki saiyúm de? Zanon nan, añárálla zanon nan ki yián? Zoruri zanon nan? Zoruri. Ki añára zettún ehón India así, Bormar ekkán history babote zanon nan añárálla ki? Zoruri. Zoruri. Añára saiyúm de ki aijja Borma azad kengóri óiye, Borma azad kengóri óiye saiyúm, thík asé na? Ji. Foóila cúruttu añára saiyúm de Borma azad óibar agottú de asé añára ekkána gorí, ki gorí fisé zaiyum de, bicí no zaiyum, bicí fisé zaile bicí lamba ói zaibo, ekka gorí age zaiyum de ki, 1824 ottu lota loiyóre, 1824 ottu lota loiyóre, 1885 foijjonto zibá niki Britain asé, Britain de asé, empire asé, ki gorí félaiye, fura Bormare kobza gorí félaiye, fura Bormare kobza gorí félaiye. Te baade World War Two ói baade duniyar mazé dui lombor zibá lorai óiye, World War Two, yar baade de asé, British e asé ki goijjé de, ekkán de asé nirnai yián loiyé de ki, ítara ziín niki ki hókumot goródde dec ókkol asé, híinottú nile zaibolla buli ki loil, ítara faisala loil, faisala loiyé de thaimor mazé de asé, Bormar mazé de asé, kissú héndilla de asé, ki buli hoó, Bormar revolution zetará asé, Bormar azadilla duñrodde manúic, ítara loi ki goijjé, hotábattára hoiyé. Tó motto hotábattára hoói baade de asé, Bormar de asé, Bormar de asé January 4 tarík, 1948 or mazé Bormar de asé ki óiye? Borma azad óiye, ar Bormare ki diyé? Azadi diyé. Din monot táibo né? 4 tarík January 1948 añctor mazé Borma ki óiye de? Azad óiye. Azad óiye de. Azad óiye de héçe, azadi loi beccór mazé, héçe hodún maincé ham no goré, héçe hodún maincé ham goijjé, dhoóñr dhoóñr lidar ókkol, dhoóñr dhoóñr neta ókkol ki goijjé, revolution ítara héçe kaim goijjé, ítara British ottu ki loibolla, dec loibolla ham goijjé. Héçe ham goijjé de héçe bútore zibá ene de main de asé ki accíl, héçe ibá lidar accíl, azadilla ham goijjé de, íbar babote saiyum, íba honnúa saiyum ene, íba de asé, uggwá lamba cómolota, lamba cómolota struggle goijjé de héndilla uggwá manúic, zibáre niki general, ki buli hoó, Aung San buli hoó, ki hoó de, General Aung San. Aung San buli hoó. General Aung San de asé, Aung San ore de asé, father of the nation hoó, father of the nation hoilé sini. Íbaye British loi hotábattára hoói baade de asé, British ottu azadi loibar, British ottu azadi loibar tokriban 6 mac age rata híbare ki gorí félaiye, híbare assassination gorí félaiye, ki gorí félaiye? Assassination gorí félaiye, mani híbare ki gorí félaiye, híbare mani mari félaiye, híbare ki gorí félaiye? Mari félaiye. Azadi loibar hotún age, tokriban 6 mac age rata híbare ki gorí félaiye? Mari félaiye. Honnare? Aung San hoó de, General Aung San ore ki gorí félaiye? Mari félaiye. Azadir 6 mac age rata mari félaiye. Te baade íba guzori zonor baade íbattu ziín niki ítarar fúañti ham goródde asé manúic, revolution ókkol asé, te ítara asé Anti-Fascist People's Freedom League buli hoói uggwá ítarattu ki accíl? Party accíl de dhorona. Te íba asé zendilla niki iye party, AFPFL party riya. Te íba asé uggwá asé political coalition, íba uggwá ki political coalition party nan. Te íbare asé main lead goittó hone, Aung San, hone lead goittó de, leader hone? Aung San. Aung San, íbare lead goittó de. Aung San guzori zonor baade zasé, íbar party zin niki member ókkol accíl, ítara zasé ki loiyóre, British loiyóre, British government empire loiyóre hotábattá hoiyóre, Bormare ki loiyé, azadi loiyé. Ar hétun ummore British or zibá niki government, British government zasé Clement Attlee asé, Clement Attlee asé, híba zasé ki diyé, Bormare yó azadi dibolla ki óiye, sign goijjé, ki óiye, sign goijjé. World War hoto baade, two baade, buijjó né? Tar baade, toi azadi loi baade General Ne Win zibá asé, General Ne Win zasé political or more ki óiye, cámil, political or more cámil óiye. Ar zasé azadi baade bodda uggwá army, strong uggwá ki banaiye, army banaiye, ki banaiye? Strong uggwá army banaiye híbaye. Buzí